Yang perlu juga saya sampaikan kepada kita semua, khususnya pengantin baru, narekko meloki mattaneng, di mattaneng, ya, karena seorang laki-laki itu harus mempersiapkan empat ju. Empat ju. Mesti merasa empat ju. Yang pertama aju, yang kedua waju, yang ketiga ikkaju, yang keempat aju-aju. Upakkulingi, aju, waju, ukkaju, aju-aju. Jika dibaca, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibna syayatina wa jannibis syaitana ma razaqtana. Tapalani. Tapalani. Apalai matu, sappa di Google. Ketu di Google. Doa untuk menanam. Tappa muncul koro mattaneng ase tanyero. Doa menggauli istri. Ah, itu dibaca. Kenapa? Karena ini kan Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billah wa huwal aliyyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awe, dodopa. Iya, upattama pa manreki. Iya, tapi biasa narekko ufakkuni wekka kedua, mala lentini tu. Ya, utamana makkunrege, makkuli-kuli ni, insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Iya, tu makkunrege lo, matto dipanci-panci, apa malessi. Insyaallah. Mudah-mudahan yang menjawab dan yang tidak sempat menjawab salam saya, insyaallah lolongeng manengngi pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri esso mabarakkawe. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi khalaqa kulla syai'in azwaja, walladzi ja'alan nikaha min sunnati bani Adama, wa ahallan nikaha wa harrama sifa waz zina. Assalatu wassalam ala man qala, "An-nikahu min sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni," wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Qala Allah Subhanahu wa Ta'ala fi kitabihil aziz, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Wa la haula wa la quwwata illa billah, wa huwal aliyyil azim. Sininna tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, hadirin para tamu undangan, handai taulan yang insya Allah sama-sama berbahagia dan insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah, lebbi rioloka ritu tanrere asukkurukeng enrengnge dimi tanrigangka. Massusu sompa mappangawe ale, masse lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namukka alhamdulillah, nasaba afatiroanna, nasaba afanginringenna, koe toparo nasaba appenyamenna lo pada idi maneng. Nato pada engkaki ritu tudang siata tessiapi. Cokko mallimpo-limpo ri bola atudang-tudangenna alena tomatoa malebbita. Baik di dalam rumah, yarega engka ritu tudang majjajareng ri yawana wala-wala baruga aggaukeng. Na de' gaga akkatta maraja, engkaki ritu tudang sangaddinna melo'ki sabbiwi atudangenna kedua mempelai. Kemudian kita ingin memberikan doa terbaik untuk ananda kedua mempelai, mamuare'i weddingngi ritu nabina rumah tanggana. Mudah-mudahan bisa membina rumah tangganya bukan hanya sampai di dunia ini, tapi sampai di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiki yang sama-sama berbahagia. Meloka jolo tana-tanai botting parue. Karena sebenarnya ada tiga orang yang susah untuk diajak bicara. Engka tu tellu tau maressa dera mabbicara. Yang pertama tau malupu. Jadi itu tau malupu ya, aja lalo, aga senna mucaramai. Apa uppanna mucaramai, siladde tama, apa malupui. Makanya betul. Ya, silakan makan, anre memang ni mega, supaya matu caramaku weddingi tama ri anu ta ri atitta. Yang kedua, to aga, to cakkaruddu. Itu cakkaruddu itu, pada ongkanna tu dewa ada. Apa tuli kadu-kadu bekku mi bawang. Diaseng napaha ternyata cakkaruddui. Yang ketiga adalah botting paru. Yaitu botting paru. Maressa ladde tu dia nak bicara tu. Tapi insya Allah, de to ko malampe. De to na malampe caramaku. Iya, apa ko malampe ladde i masessa makkunrei. Jadi tidak panjang lebar. Jadi Pak Bu, karena kalau terlalu panjang, masessa makkunrei. Kalau terlalu lebar, manrasa urane. Insya Allah. Jadi narekko narapini matu, barasal bekkedoka ufajetoni. Sini tomatoa malebbiki. Iga senna bineta, Andi? Alma. Alma. Iga senna lakketta, Andi, Alma? Mula Warman. Oh, naissemmo. Puasa dan naissengi. Alhamdulillah. Jadi, berangkat dari sebuah hadis Rasulullah. Saya kutip hadisnya Nabitta. Makkeda Nabitta, pada toha denre urampengaki sebagai mukaddimah. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu min sunnati, faman ragiba an sunnati falaisa minni." Jadi, nikah itu adalah bagian dari sunnah Rasulullah. "Faman ragiba an sunnati falaisa minni." Barang siapa yang berpaling, barang siapa yang tidak mau mengikuti sunnah Rasulullah, falaisa minni, maka orang itu bukan golongan saya, kata Nabi. Alhamdulillah, Alma dan Mula Warman sudah termasuk orang yang melaksanakan sunnah Rasulullah. Iya. Bahkan ibadah yang paling panjang itu adalah pernikahan. Makanya, kalau kita ingin menikah, detto kamettoni ati makkeda iye wera sipuppureng lino. Cukuplah istri saya ini yang saya temani sehidup semati. Dena welo mabbekkedua. Itu niat. Makanya Adinda Mula Warman, pappasenna to riolo, iyatu narekko meloki botting, ya, jadi agama kita sangat menekankan kepada kita, iyatu narekko meloki botting, tamana idi uruane termasuk makkunraie, aga lo difakessingi, tafakessingi niatta. Dindi, tafakessingi niatta. Makessimo niatta. Jangan sampai kita menikah, misalnya Mula Warman. Kenapa Mula Warman? Magi mubottingi Alma? Oh, bottingi Alma nasaba bunge witana, matteru mettoni sedding metto ri atikku. Iya, makkeda mettona sedding, liwa cantikna pangka seddi di Palakka. Mabbenreki, madongke tenri congari, makance tenri cukuri, mabbenrengi tenri jelling, welua sampo geno, inge mabbulo-bulo, enni makkanre-anre. Iya, allo malere tellu, witina mabbiti balanga, pada na sekitarna Spanyol e. Macantik wita, Alma jadi ubottingi. Dite gilisi katani Alma, magatosi idi Alma, teterimai aga senna dutana Mula Warman. Makkeda tosi Alma, oh, matteru mattoni uterima Pak Ustaz. Apa bunge witana fotona, terbayang-bayang terus. Tidak bisa ka tidur. Pokoknya terbayang-bayang terus, apa liwa gerettana. Jadi sibali ni. Kalau niat kita menikahi seorang wanita, Mula Warman di. Jadi kalau niat kita untuk menikahi seorang wanita itu karena cantiknya, maka itu pasti kita akan kecewa. Jadi jangan sekali-kali menikahi wanita karena cantiknya. Karena uppanna-uppanna iyaro menjadi patokan, esok lusa kita akan kecewa. Magi na wedding? Karena cantik tampan itu ada masanya. Umur 25 tahun, weddingngi jaji, makkokkoe Alma, Mula Warman macantik magaretta mopi. Umur 25 tahun, tapi uppanna-uppanna mubalei, 25 menjadi 52, atau 17 menjadi 71, de naga harapang. Sipponi, mai sibukuni. Maka menikahi seorang wanita dan laki-laki itu harus dengan niat. Apa niat kita? Padecengi niatta ndi, tahsinun niyah adalah untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena pernikahan ini adalah ibarat salat. Pada mato onronna sempajangnge, puasae, sekke'e, hajjie, karena dia ibadah. Bahkan ibadah yang paling panjang sekali itu adalah ibadah pernikahan. Itu yang pertama. Sining tomatoa malebbiki yang sama-sama berbahagia. Kemudian yang kedua, iya, sissamoki kan, sissaki. Massappo kedua ki gare di? Sissamoki, teki sisseng. HP, luar biasa di. Iya. Pura moreki mu anu, mu aga senna, mu chat-chat. Aga mupa? Siri. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Naiyatu idi urane qawwamun, aga dasengnge qawwamun, iyanaritu pemimpin. Jadi pemimpin ki itu idi, mulawar mau urane. Menurut Imamul Ghazali dalam salah satu kitabnya, laki-laki seorang pemimpin itu, karena dia pemimpin, maka harus tahu karakter pemimpin yang dipimpin. Jadi itu ponggawae pemimpinnya harus tahu karakternya yang dipimpin. Ya, harus naisseng. Jadi Ananda Mulawarman, mulai sekarang kenali karakternya istrita. Seorang wanita itu, Pak, ada karakternya. Maka di Imam Al-Ghazali, minimal sekurang-kurangnya tiga. Tellu tu karakterna makkunraie. Perlu tisseng. Botting paru utamana termasuk botting cua. Apa yang pertama? Makkeda to panritata Imam Al-Ghazali, iyatu makkunraie napunnai sipa yarega karakter, al-mar'atu bisifatil umara. Iyatu naseng di Mulawarman makkunraie napunnai sipa, iyanaritu naposipai sipa'na ponggawae. Magi nakkeda to panritata iyatu makkunraie pada ponggawae? Nasaba iyatu makkunraie, iyatu bineta tu napuji ladde massuro. Ibu, Ibu, cocok ni, Bu, cocok ni naseng to panritata. Makkeda to panritata, iyatu naseng makkunraie massipa ponggawa. Magi nawedding, nasaba malessi ladde suro lakkainna. Cocok ni? Cocok ni, Pak? Pattongengi urane. Iya. Contoh kecil saya, contoh kecil. Tanya ini ucarita ibuku, ucarita ibuku. Ako lokka ka ri bottingnge, Puang, sibawa ka tama di barugae, nappa tudanna pada pura manenni mala, apa namanya, anre dan aqua gelas itu. Engka maneng napaccoddo'na, nakatenni manenni, ya pura coddo. Alena depa nacoddo'i. Aga napigau, nasuro tosi ka coddo, maka tusuka ka dulu. Coddo maka jolo. Maka si, made mucoddo ni, loba dicoddo'i te. Napuji matto massuro-suro tu makkunrai. Pak na, lokko jolo muarengnga anu, lokko jolo muarengnga aga senna he. Lambace ku tu di dare. Depa matu diarengngi, nasuro siki, lokko jolo muarengnga tabung, cappu tabungnge. Depa matu diakka tabungnge. Lokko jolo muarengnga galong, cappu te galongnge. Oh, itu makkunrai tu, saisa, saisa. Makanya ndi, baja sangadinna rekko makkoro Alma, makkoro bineta, aja mugelliwi. Di, aja lalo mugelli, Pak, makko mattoro. Iya, makko maneng mattoro binene bapak-bapak e. Sining tomatoa malebbiki yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Jadi itu yang pertama. Tapi uyakin ayo iye ko botting paru mopi. Pokokna 110 musuro akka, ayo upigau maneng. Deh, pokokna namo musuro ka mempe bosi, uempe to, apa botting paru. Sining tomatoa malebbiki yang sama-sama berbahagia. Kemudian yang kedua, aga tu sipa'na makkunraie. Makkeda to panritata Imam Al-Ghazali, sipa'na makkunraie tu naposipai al-mar'atu bisifatil aulad. Iyatu makkunraie naposipai, Puang, sipa'na anana'e. Magiro ana biccu'e. Iyatu ana biccu'e malessi ladde macai. Malessi ladde mejjo. Malessi ladde magasenna mettu, mentu. Iyatu ana biccu'e. Cede-cede terisi, engkane lori teri, narekko de rengi teri. Jadi uppanna baja sangedindi. Muita tu matu sipa aslinna benemu Mulawarman. Muita matu. Makkotoro idi Alma, muita matu sipa asli lakkaimu. Jadi, tongeng naseng to panritata, iyatu makkunraie massipa anana e. Magi nawedding, nasaba narekko engka elona tu nabiccu e de diturusi, ai, matteru majjo. Mamakko. Ettari. Jadi uppanna itu anana e manyameng dipalece ko tteriwi. Tibani ko di gardu, mala es krim. Accuculeng, pajasi. Magatosi Pak Ustaz, narekko bineku matu majjoi. Jadi narekko mammekko-mekko matu Almau, engka elona tu, engka elona de naloppowi. Jadi uppanna macei bineta, manyameng pabburana. Gettengngi jarinna, penre'i di otota, patonangngi di motorota, lariangngi menre kotae, engka tu koro jalan Agus Salim asenna. Di jalan Agus Salim ro engka tu perempatan. Perempatan koro lampu merah. Sebelah kanan itu engka koro toko asenna Toko Ambo. Pattama bani koro. Pilih makkeda iko, pilih ko tu. Loko ke jarie, loko ke di aga senna he, di lengang e, loko ellong e, iko, ala manenni ko tu. Ai mattarupa aja. Aro macawa-cawa Alma. Cocok ni, Bu, wasengnge, Bu. Cocok. Itu cocok. Cocok ni, Pak. Iya. Memang tugas laki-laki itu massappa dui. Sappaki dui. Tugasnya perempuan aga? Mappaccappu dui. Ya, ayo, mana kan nih? Sini teman-teman lebih yang sama-sama berbahagia. Ya, mana pelakunna ya? Iya. Ini cawa-cawa Alma. Gilis em tangan bini, Mundi. Masya Allah. Alma, gilis em tangan laki. Masih iri. Masih iri mopi. Sini teman-teman lebih yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Ya. Yang ketiga, aga pi sipa'na aga senna, makkunraie, makkeda Imam Al-Ghazali, sipa'na tu makkunraie, al-mar'atu bi sifatil aghniyai. Iyatu makkunraie Puang, iyatu makkunraie Ndi Mulawarman, napusipa sipa'na to sugie. Aga ro to sugie, lo maneng nelli gagae. Betul? To sugie lo maneng nelli gagae. Maka, baja sangadie, pasti dan pasti Alma akan memiliki sifat seperti sifa'na to sugie. Aro kadu-kadu. Jadi, baja sangadie. Coba sigi. Cantik pi itu, macantik pi itu binemu, Ndi. Cantik deh. Ako witai binena Mulawarman, pawade wite Ratu Joda. India itu peleng India Ratu Joda. Gilisi katangngai Mulawarman, pada wita Salman Khan. Tapi isseng Ndi, magallo tu millo-illo wajunna makkokkoe, bineta, issengi anu nasewa, ya nasewami. Tanya nunni ye. Napalisu matu narekko purani botting. Jadi narekko meloki mita macantik itu, tu bineta ongkosoki. Pa itu makkunrai, namo janda, macantik itu narekko mongkosoki. Itu makkunrai namoni macuani umuru'na, narekko tuli mongkosoki maservis i, mellini bedda skincare, mellini bedda aga, dewa apa lagi. Kona iyaro wai skincare. Ai, pokokna servis i, macantik itu bineta. Tapi uppanna, engka palolongatta, idi mato kantongi. Jadi aja lalo, Pak, engka gajitta, tasobbunga bineta, madosaki. Upakkuli pemeng. De nawedding ceddi lakkai, nasobbunga dui binena. Magi nawedding? Iyatu puajarinna makkunrai itu, uppanna garu dui, engka tu barakka ko tu nataro Puangnge. Makanya wanita itu sebagai bendahara rumah tangga. Siagi-siagi duita, pappedalleta, are manengi bineta. Misalnya 2 juta kasih istrita, alena kalola, insya Allah genne tu. Tapi namo iyan namo idi urane, katenni dui 5 juta cappu. Maka kasih istrita, are manengi, pakatenningiwi. Narekko de mulle parengnge, pakatenningi bawang. Iya. Uppanna iyatu bine makatenningi dui, misalnya 3 juta. Insya Allah, cappu matau na belanca. Tapi engka dita, ya itu ya. Jadi baja sangadie Ndi, apalagi tadi saya dari meja informasi, dari informan, tomatoatta, maka di Kalimantan ki gare majjama ji. Jadi uppanna terimaki gaji, transferkan istrita. Kiringa bineta. Iya, nanti istri kita tahu kebutuhan kita berapa. Jangan kita yang pegang. Pangka itu tu urane liwa keddi. Alena tapi anunna, aga senna, alena tapi sanru'na. Namo tama di WC maddompe tu. Kaddi pa. Upagguruki idi ibu-ibu. Uppanna makeddi bapakna, ya. Nasobbungaki duina, tiba-tiba taruntui de to namarigaga. Dialai untuk dibalanca. Misalnya nasobbu duina 1 juta, ale 200 sebbu. Nainappa mutidi pasapa lakka. Muellinga bale rica-rica, muellinga bale katampa munasu rica-rica, nappa pasiboi gammi, gammi, gammi. Pokokna taro matunu besse. Palennekani matu bapakna, nanre masiga. Oh, nyama pa nasu, napana nasu liwa nyama wanre nasu-nasu tamana. Oh, liwa lunra, turu puseku. Bali makkada. Makko memang tu pakna, narekko anu dinnau. Liwa yang lunra na danre. Apa iko liwa sekkimu. Tapi de to ga makko, de to ga ko, de to ga de. De to gaga. Insya Allah. De wedding masekke to, weh. Iga da saparang, bineta. Nah, itu ya. Makanya sifat perempuan itu pasti dan pasti napuji mabbalanca. Cocok nih, Bu? Cocok. Maka tiga sifat ini menurut Imam Al-Ghazali semua dimiliki oleh wanita, termasuk istri tadi, Mulawarman pasti memiliki sifat itu. Kemudian gilisi kalau ke di Ananda Alma. Ya, kemudian Ananda Alma, tadi kan karakter perempuan, sekarang karakter laki-laki. Engka to tu karakter na sipa ana urane tu, Ndi. Aga sipa ana urane? Iya tu naseng urane, naseng toriolota, tellu tu asenna. Asenna di liangi e petta karawa. Nononno di tanae diasengngi petta garambang. Jadi uppanna matu ko wenniwi, makkalolo jarinna lakketta maggaramba topi, aja musampiangi. Age jari si makkalolo-makkalolo pada kanjopangi. Oh, aja lalo. Uppanna loi lakketta, na de tarengi, nalaknaki malaka'e puangnge lettu subuh, lettu ele. Ya. Makanya kalau suami kita minta, kasih. Kalau tidak minta, pidarai. Makanya itu sifat laki-laki itu. Makanya jamaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian terakhir, karena waktu yang batasi kita, terakhir, seorang suami dan istri itu tentu ingin membina rumah tangga yang bahagia dan melahirkan anak yang soleh dan solehah. Maka tugas seorang laki-laki itu adalah harus mengantarkan istrinya sampai ke surganya Allah. Laki-laki atau suami itu harus berkomitmen bahwa saya ingin mengantar istriku bukan hanya sampai di KUA, tapi harus sampai di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, aja laloki engka ritu massempajang, culaleta de tasuro massempajang bineta. Maka seorang suami itu, meskipun dia rajin salat, meskipun rajin ibadah, tapi istrinya tidak salat, tidak ibadah, alena matu yolo dipalu-palu di puangnge. Dia tama suruga. Kenapa? Karena tanggung jawab laki-laki itu adalah menjadi seorang imam. Dan seorang imam harus menanggung makmumnya. Jadi, seorang suami, idi mana lakkeye, aja laloki engka ritu biarkan bineta de nassempajang, sementara ki idi matinulu massempajang, tetteki dipalu-palui, tetteki tama neraka, narekko de nassempajang bineta. Ya tosi di makkunraie, namo lakketta de nassempajang, de nassempajang, dega urusan. Bukan kita yang menanggung, tapi suami menanggung istrinya. Itu ressana mancaji urane tawi. Idi topa sapara dui, idi topa tanggung jawab di akhirat. Kemudian, tugas seorang wanita, terakhir sekali, tugas seorang wanita itu menurut falsafah Bugis ada tiga. Jadi usingkai menjadi A, I, U. Aga ro, Ndi? Jadi tugasta idi Alma di, Alma setta. Alma, A, I, U. Perhatikan i, A, I, U. Untuk lakketta. Aga ro A, anrena. Jadi perhatikan lalo anrena Mulawarman. Aga ritu anre kaminang napuji. Iyaro mupalennekangi. Aga tepuji manre, Ndi, Mulawarman? Aga tepuji manre? Nasi goreng, nasi kuning ga, gado-gado ga? Aga tepuji manre? Hah? Wasa sembarang. Ya, nasi goreng. Oh, nasi goreng. Wakana wasa makkeda sembarang. Au, tutuki Alma, jangan sampai nanre tu iyaro sembarang. Jadi nasi goreng di, macca moki mannasu di Alma? Maccaki. Ko itu jarinna ye. Biasa mo makkatenni uri de. Insya Allah. Jadi agguruki mannasu di narekko de tissa mannasu. Nasi goreng gere napuji lakkaitta. Jadi, pammula matu palenna kan ni nasi goreng ni. Kemudian setelah itu inunna, perhatikan inunna. Aga mupuji minung di? Kopi, susu, kopi susu, teh. Kopi. Angkalingan di Alma, kopi gere napuji, de mupuji susu e. De mupuji susu e. Iya, kopi napuji ndi. Jadi nasi goreng, kopi. Issengngero. Mage tomatoatta riolo, Puang. Itu orang tua kita dulu, saya perhatikan kakek saya itu langgeng. Tomatoatta riolo langgeng. Oh, simonro, sipanene-nene, sipalato-lato, sipaccemme-cemme. Kenapa? Resepnya salah satunya adalah, iya tu tomatoatta riolo narekko manre lakkainna, natudangengngi. De napada makkokko sisa tauwe, napalenneka bananre lakkainna, nappa nasalai. Pada-pada miongnge, napalenneka nanre, nappa nasalai. Jadi Alma, narekko mupalenneka matu nanre lakkaimmu, wah, leppe'i. Tematongke paleppe'i. Narekko mupalenneka matu nanre lakkaimmu ndi Alma, aja lalo tappa musalin dina, onro kokoro, tudangengngi, tapi jamu tudangi, pada tu nanre. Tudangengngi cedde'na, tapi jamu tudangi. Kenapa? Karena di situlah berkah Allah turunkan di atas meja. Kemudian, narekko lokaki di bola matoatta, Andi, di, lokaki, misalnya tamaki di bola matu, Andi, Mulawarma, lokaki di bola matoatta, bolana bineta, napalennaki nanre bineta, Andi, matoatta aja lalo de muanre, makkeda sudah maka makan kenyang ka, oja lalo, leppe barakkai. Begitupun dengan Ananda Alma. Nah, kemudian yang perlu juga saya sampaikan kepada kita semua, khususnya pengantin baru, narekko meloki mattaneng, di mattaneng, ya, karena seorang laki-laki itu harus mempersiapkan empat aju. Empat aju. Mesti merasa empat aju. Yang pertama aju, yang kedua waju, yang ketiga ikkaju, yang keempat aju-aju. Upakkulingi, aju, waju, ukkaju, aju-aju. Jadi, pernah paham, iya? Aju, aga nasengnge aju? Itu falsafah orang Bugis itu. Aga nasengnge aju? Passediangengngi bineta bola. Minimal kontrakan. Ya. Orang Arab itu tidak mau menerima lamaran laki-laki kalau tidak ada rumahnya. Laki-laki. Tapi dia tanya ki Arab. Jadi mulai sekarang, pikirkan konsep, makkeda eloka mabbangun bola. Minimal kontrakan. 3 kali 4. Kotoni ro mannasu, kotoni ro manre, kotoni ro cemme. Pokoknya koni ro mappammula napanonno barakkana Puangnge, insya Allah, malala-malala matu napasugiki Puangnge. Jadi niatkan ya, bangunkan rumah istri. Itu tugasta. Yang kedua adalah setelah aju, ukkaju. Agara ukkaju, anrena bineta. Tujuan laloi. Ha? Yang ketiga adalah waju. Ya, wajunna, pakeanna bineta, idi tanggungi. Sininna balancana bineta, idi tanggungi. Jangan berharap ke mertua kita. Ini yang paling penting. Aju, waju. Bisa merasa aju-aju, Ndi? De nissengi. Siap moga? Alma, siaga ulunna, siaga ulunna lakkaitta? Hah? Siaga ulunna? Hah? Siaga ulunna lakkaitta, ulunna, ulu. Ceddi gere manra jadi. Perhatikan ini, perhatikan ini. Aju-ajunna siap moga, siap moga. Siap moga. Makkeda tauwe, namo naseng mollinga oto ras binemu, mollinga kulkas, mollinga kipas, tapi narekko malemme paccasmu, ai, padongkanna. Mapahanni? Oh, napahanni gere. Makkeda agamata, Ndi. Uppanna malam kesama, malam pertama matu ga? Malam pertama. Engka tu dibaca, Ndi, Mulawarmadi, upagguruki. Engka tu dibaca narekko meloki mattaneng. Niga na misseng ro monro? Nah, aga dibaca, nissa maneng tauwe sisae. Aga dibaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibna syayatina wa jannibis syaitana ma razaqtana." Tapalani? Tapalani? Apalai matu, sappa di Google. Ketu di Google, doa untuk menanam. Tappa muncul koro mattaneng ase tanyero. Doa menggauli istri. Itu dibaca. Kenapa? Karena niga na missengi ro monro, insya Allah narekko maringerrammoki ri Puangnge, maka itu yang tinggal itu akan minimal anak kita menjadi anak matturu, matturu. Iya puang, mappamulaka di pesantren, wapala mallotto. Aga dibaca ko tamaki di bolae. Aga dibaca ko menreki addenengnge. Aga dibaca ko tamaki di kamarae. Aga dibaca menreki di ase'na ranjangnge, ditimpa boco'e. Di ase'na ranjangnge engka mopa denreki aga dibaca. Wapala mallotto. Oh, sakaliku pura botting. Wallupai. Untunna wingerang mabbismillah. Apa saya ingin sampaikan bahwa apa maksud saya, Ndi? Minimal ingerangi puangnge. Di, aringeraki ri puangnge, apa makkeda agamata, ingerangnga ri wettummu manyameng, maka wingerakko ri wettummu masussa. Ingerakka naseng ri wettummu manyameng, wingerakko ri wettummu masussa. Jadi uppanna matu nakennako nyameng, ingerangi puangnge. Itu konsep falsafah Bugis itu. Kalau ingin bagus dunia kita, perhatikan itu, andiku. Kemudian, engka topo wingerang, Ndi, apa napuji minum kopi lakkaitta, di, jadi idi mabbura kopi. Ya, aja'na to ibinento laingngi. Pa mega makkokko, Pak, bapak-bapak lebih napuji manre minungngi nasu-nasunna, yarega inung-inungenna binena to laingngi. Makanya jangan heran sekarang banyak laki-laki yang suka istri orang. Kenapa? Karena suka makanan orang. Saya katakan ini ketika saya ke warkop, warkop, warung kopi, oh, penuh warkop e. Makkedaka, aga iye bapak-bapak e, de metto ga kopi di bolana ga? Lokka wa, tette 7 engkani koro, maddeppungeng. Kadaka de dabbura kopi kapa di bineni. Jadi uppanna mabbura kopi bini lakkaimu, Ndi, engka tu dibaca. Pake-pake, upagguruko, indina upagguruko. Masuli yellinni. Wassikola ya, wassikolang. Ini adalah ilmu dari Aisyah, istri Nabi kita. Jadi Nabitta, Ndi, napuji minum kopi. Perinung kopi Nabitta tu. Iyatu Aisyah, narekko nabbura kopi lakkainna, mappakku carana, Ndi, he. Ka malani kopi, mala toni golla de. Tappa malani wae pella, dituang air panas. Narekko umugari yoro kopi e, aduk searah jarum jam. Pappada-pada ko mattawape tauwe. Di? Mattawape. Wekka siaga digaru, wekka 7. Narekko narapini matu wekka 7, cappa'na ero, attettukangngi ero agasenna sinruta di tengngana kacata, nainappa baca salawa attokangngi ati. Baca di attokangngi ati. Aga dibaca? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Pura de ninung kopikku lakkaikku Mulawarman, degaga malunra ninung kopi macenni makkotte sangaddinna abbu-abbuku. Lollo miccu toni koro. Uppanna iyaro mupake, ai malippuno Mulawarman narekko de ninung kopimu, Ndi. Tapi jalalo mupake narekko kita si e, pade pa matu nalettu lo sillisu. Termasuk di lakketta paggalu jalalo mupake, pade matu gana bingkung, loni lisu. Sini teman-teman lebiki. Yang terakhir sekali, di ajak istri ta salat, di. Di, pagguru bineta massempajang. Pokoknya setiap waktu harus ki salat bersama istri ta. Ajar mengaji, itu yang paling utama. Kenapa? Karena bangunan rumah tangga itu, Puang, adalah agama. Uppanna magello agamata, insya Allah akan melahirkan anak yang soleh dan soleha. Naulle kapang ciko meri urapi rampe-rampengaki, apa yakinga malupu manenni. Termasuk paccarama malupu tu kasi. Ya, oleh sebab itu, mamuare'i aga wappalettukeng engka moritu tama di dacculitta, khususna botting parue. Di, tama dacculitta, tama di atitta, takkamalakengngi, karena kita ingin membina rumah tangga, di. Iyatu rumah tangga de tu gaga de nassasa, pasti massasa. Ya, tapi iyatu desengnge sasa, dapparelluang, taccedde-cedde dapparelluang. Makanya dalam membina rumah tangga itu harus sepaham, tidak boleh ada ego. Macai matu binemu, je macai iko. Macai lakkemu, je macai iko. Saya bisa katakan ini karena saya sudah 10 tahun lebih berumah tangga. Sudah mi kunikmati pahit manisnya rumah tangga. Apalagi ko engka anak, sabbaraki, insya Allah pasti kita akan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita doakan kedua mempelai menjadi keluarga yang samawah, sakinah, mawaddah, warahmah. Bukan sama-sama main WA. Pangkatutu keluarga samawa, sama-sama main WA. Lettui di bolana, lakkena mabbalas WA, binena mabbukka WA. Keluarga samawa sennaro, sama-sama main WA. Kita doakan mudah-mudahan menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma rabbi ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Allahumma barik lana. Allahumma ighfir lana dzunubana. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina. Atina fid dunya hasanah wa fil akhirati. Al-Fatihah. Demikian LKMD, lebih kurangnya mohon dimaafkan. Narekko engka adakku tappasala, tapalajaka dampeng, aja nato sirampe isa ampelo, rampe agolla nako rampeki kaluku, sengaka simakajaru, nako balesengki sipura lino. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.